Pawulo yaradutumiriye gukomeza urugamba. Murabyibuka ko dutari gukomeza urugamba kugira ngo, kandi atubwira ko tutagwanya abafise umubiri n'amaraso, ahubwo tugwanya abafise inganje, abafise ubutwari n'imitima iyerera mu kirere, abaganza isi y'umwijima n'imitima iyerera mu kirere. Ikintu cya mbere nobanza kubibwira kugira ngo mutegere icari cyo kwibohora ni uko ikibi cose gifise umutima ukiganza. Ikinyoma kiganzwa n'umutima w'ikinyoma, murabyumva? Ubusuma buganzwa n'umutima w'ubusuma, ubuhumbu buganzwa n'umutima w'ubuhumbu. Hariho umutima w'ikinyoma, hariho umutima w'ubusuma, hariho umutima w'ubuhumbu. Ibyo bintu byose birafite ishetani. Ibi murabona mu gihugu ko hariho abashikiranganje, hari umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi, murabyumva? Nkoreshe mbanze ndabwira, murabona mu gihugu hariho umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi, akaba umushikiranganje w'imigenderanire y'Uburundi n'ayandi makungu, umushikiranganje w'ubutare n'agataka, hari umushikiranganji w'intwaro yo hagati, hakaba umushikiranganji w'iterambere ry'amakomine, hakaba umushikiranganji w'ukwivuna abansi. Ivyo byose muravyumva? Aho ni mu bwami bw'isi. Mu bwami bw'ijuru naho hariho Imana irafise inteko z'abamarayika. Hariho Mikali mweranda, uwo ni chef d'état major, uwo ni umukuru w'ingabo zose z'Umukama, muravyumva? Uretse yuko Mikayeli nawe afise umutwara direct, umutwara direct ni umugabekazi w'abamarayika Bikira Mariya. Mugabo mu bwami bw'Imana hariho abakuru, hariho Mikayeli, hariho Rafayeli, hariho Mikayeli ashinzwe ingabo zose z'Umukama, Rafayeli nawe ashinzwe ibintu byose byo gukiza. Ubushikiranganji bwose bwo gukiza abantu ni Rafayeli abushinzwe. Rafayeli ni ukuvuga Imana iravura. Gaburiyeli nawe ashinzwe ububasha bwose bwo ashinzwe ubushikiranganji bwose bwo gukwiza icubahiro c'Imana mu bantu, kuko Gaburiyeli ni ukuvuga Imana n'ingabo. Aho rero tugaca twongera ko abamarayika barinzi. Umwe wese murazi ko afise umumarayika murinzi wiwe. Hariho umumarayika murinzi w'umuntu, n'ibihugu birafise abamarayika babishinzwe. Nk'ubu Burundi burafise abamarayika bashinzwe Uburundi, muravyumva? Nico gituma mwomenya ko no mu bwami bwa shetani ibintu birafise indinganizo. Murana muri ekleziya hariho papa, hariho abepiskopi, hariho abakardino, hariho abepiskopi, hariho abasaseredoti, hariho mbere mu nyuma y'abepiskopi hariho n'ivyegera vy'abepiskopi, hariho n'abasaseredoti, hanyuma hakaba n'abadiyakoni, hanyuma hakaba abafurere, hanyuma hakaba ababikira, hariho mbere n'abamenyeshamana. Murabona ingene biringanije? No mu bwami bwa shetani hariho indinganizo, murabyumva neza? Hariho imitima ishinzwe gutera ikinyoma ku isi, hariho imitima ibishinzwe, hariho imitima ishinzwe gutera urwanko mu isi, hariho imitima ifise ubushikiranganji bwo kubiba urwanko, hariho imitima ifise ubushikiranganji bwo kubiba ubuhumbu ku isi, hariho imitima ifise ubushikiranganji bwo kubiba akaboregwe ku isi kugira abantu bose bacike imboregwa, hariho imitima ishinzwe kubiba umutima w'amacakubiri ku isi. Ibibi byose mubona mu isi hariho imitima ibishinzwe, murabyumva? Murabyumva neza? Mushima mubyumva? Nta gihe urabona ivyumviro bikujemwo kandi utabirondeye, kandi ivyumviro bikujemwo bikakubabaza? Nturabibona? Canke nta gihe urumva wavuze urujambo ugasigara kwigaya, mbega yemwe bijya nabivugiye iki? Kandi ukumva nawe ingene wabivuze, ukamva nawe biragutangaje kumva usokorora urujambo nk'urwo. Ntibihora bigushikira? None ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko atari wewe, ni ukuvuga ko atari wewe. Hariho mbere n'abashika ahantu bakora ikintu, hari aho ukora ikintu ukigaye igituma wagikoze. Ntibihora bishika? Mbere n'abantu bakabaza, none ibyo wabikoreye iki? Ugasanga umuntu ntavyumva. Patiri Ibaldi niwe yaje kutubwira ngaha mu iparuwasi yiwe. Harageze igihe ihonyabwoko rimaze guhera mu Rwanda, aratuma ko abakristu ba paruwasi yiwe yose, atuma ko abakristu bacitse ku icumu, arabacika ngaho, arabumviriza. Hanyuma aca atuma ko abakristu banyegeje abandi, hanyuma atuma ko abakristu bagandaguye abantu. Igihe batume ko bagandaguye abantu ngo bahurireho n'abacitse ku icumu, hari waciye amubwira ngo ibintu biza kuba urimenya nibakuraho n'akasigaye. Arabazana bose: abakize jenoside, ihonyabwoko, abanyegeje abantu n'abishe abantu, bose bakoraniriza hamwe. Aca abwira abacitse ku icumu ngo: "Tangura mutubwire ingene byagenze mwe kugira ngo murokoke, abandi baratikiye." Baravuga. Aca abwira abanyegeje abantu nabo ngo: "Tubwire namwe ingene vyagenze kugira munyegeze abantu, abandi babatikiza." Baravuga. Ba bandi bishe abantu, atara n'ico arababaza, bose batangura kurira, barira ngo basebagirika nk'abana. Baca batangura kubaza Patiri Barde. Patiri Barde yari patiri mukuru wa paruwasi ya Cangugu, ngaha hakurya yo mu Cibitoke, ngo: "Rwose padi, kuki tweho tutanyegeje abantu nk'abo? Rwose padi, kuki tweho tutagize nk'abo?" Bababaye nyene, barisebagirika nk'abana, bakaza kubaza padiri ngo ni kuki tweho tutagize nk'abo, kandi atariho yari ari. Mugabo nabo ntibavyumva ingene batanyegeje abantu. Ibyo bisigura iki? Ni ukuvuga hariho imitima yabasunika, yabakoresheje. Murabyumva? Kurya nawe usanga hari ibintu wavuze cyangwa wakoze utabishaka, ibyo muramaze kubibona. Hariho umutima rero. Ibibi byose mubona ku isi, hariho imitima ibikoresha. Hariho umutima utera inzigo, hariho umutima ushinzwe kubiba. Nta n'igihe wowe urumva wafashwe n'ikintu c'agasibe, ukumva ibintu byose umenga biragusesema, kandi bakwaje byavuye gutyo, ntumenye n'ico byavuyeko, nuko watewe n'umutima w'agasibe. Hariho rero imitima. Ibi Pawulo avuga ngo ntitugwanye abafise umubiri n'amaraso, tugwanye abafise inganje, abafise ubutware, aganza isi y'umwijima n'aya mitima yerera mu kirere. None rero nimukenyereze igume, mugire umutima rugabo, mugwane, mwambare ibigwanisho vy'Imana, mushobore kugwana no gutsinda ku munsi mubi. Hariho imitima. Nico gituma ubu nashaka rero kubigisha kwirukana iyo mitima. Nguma ndababwira ngo nta kwirerera kw'abashetani, ibyo mwarabyumvise. Mugabo ndaza bibaza: "None patiri, ko atubwiye kutayerera ko, none twabigira gute?" Ngomba ndabibabwire rero. Wewe uterwa n'umutima w'ububeshi, umutima w'ububeshi n'ikinyoma, ubwiza kwirukana. Uterwa n'umutima w'inzigo, ubwiza kwirukana. Kandi uwo mutima uwirukanye uragenda. Urabyumva? Uragenda, kuko uwo mutima uraza usanze iwawe huguruye, ukinjira. Winjira hehe? Mu bwenge. Winjira mu bwenge, yego, ukahaguma. Kandi uwugumijeho uwo mutima uzohaguma, uhatsimbatare, mbere uhavyarire. Imitima ntivyara, mugabo iza kuzana iyindi mitima. Kandi aho rero ipanzi wawe ni ipanzi wawe, ata n'amahera ya ruwaye itanga. Urazi kubona umuntu aza kuba mu nzu iwawe atakuriha, atariha n'amahera yo gupanga? Wewe uzi ubwenge, uramusohora. Kandi mu nzu yawe usohoye umuntu arasohoka, sibyo? Mu nzu yawe ubwiye umuntu uti: "Sohoka", arasohoka. Namwe rero iyo mitima, wewe uterwa n'umutima w'ibiterasoni, wowe uterwa n'umutima w'ububeshi, wowe uterwa n'umutima w'ubwoba, wowe uterwa n'umutima w'inzigo, wowe uterwa n'umutima w'ubuhumbu canke w'ubushurashu canke w'akaboregwe canke umutima w'ingwara iyo ari yo yose, wewe utawirukanye ntawe uzobigukorera. Muravyumva? Bigenda gute rero kugira umuntu yibohore? Bica ku ntambwe zitanu. Intambwe ya mbere ni ukwigaya no kugaragaza ukwemera. Kwigaya no kugaragaza ukwemera. Ushaka ko umutima ukurekura, icyo uhera ku bwa mbere no kwigaya no kugaragaza ukwemera. Kwigaya no kuvuga kugaya ibicumuro wakoze, kandi ukabigira bivuye ku mutima. Kugaya ikibi wakoze, cabura ubube gito ufise, ukabugaya, ukavuga uti: "Je ndabugaye, ndagaye ubube gito, ndagaye ubu, ndemeye ko nagize ubube gito, ndemeye ko nagize ububeshi, ndemeye ko nagize ubuhumbu, ndemeye ko nagize inzigo, ndemeye kandi ndabigaye, ndigaye kuri ubwo bube gito, kuri ico kinyoma, kuri ubwo buhumbu, kuri ubwo kakaboregwe, kuri ndigaye." Hanyuma icya kabiri, ni ukwemera. Hanyuma ugaca ugaragaza ukwemera ko wemeye Imana, wemeye n'ukuri Imana yatumenyesheje, twigishwa na Yezu Kristu muri Ekleziya yiwe. None nk'uwagiye kuraguza, erega hariho umutima wo kuraguza. Nk'uwagiye ku mupfumu, hariho umutima wo gupfumura. Umupfumu arapfumura. Sinawe umutima wo gupfumura bawita ngo iki? Bawita ngo iki? Rumenyi. Nk'uwagiye kwa rumenyi, uwo mutima wo gupfumura ni wawe warizeye. Uwo mutima wo gupfumura utegezwa kuwugaya, ukagaragaza ukwemera uti: "Ndemeye Imana, ndemeye n'ukuri kwayo yatumenyesheje mu mwana wayo Yezu Kristu, kandi dusigurirwa na Ekleziya yiwe." Umaze kuvuga kugaye ikibi wakoze, ukavyatura, ico kibi gica gitakaza ububasha bwari cari kigufiseko. Umaze kugaragaza ukwemera uti: "Ndeme sinka, nta wundi ngomba kwemera, nta wundi ngomba gukurikira atari wewe Yezu, nta wundi," uca uronka ubukomezi ko Mutima Mweranda caguhagararako, caguhagarikira. Iyo ico ni ca mbere, kwigaya. Urumva ubanza kwemera ubube gito bwawe, muravyumva? Kuko umuntu aguma yiyeza, umuntu yiyeza, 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 no kwirega atirega, uyo ntibishoboka ko ahinduka. Mbere nimwashaka, umuntu atirega shetani iramukunda gose, ko shetani ntigera yirega. Umunsi umwe hari umugore yaje iwanje ntazi ko ari mu mashetani. Ndamubwira ko azosaba ikigongo umugabo wiwe arimwo amashetani ntabizi. Nza buno nyene acatangura kuguhogora buno nyene. Bwa bwa mbere ndabibona, ndamubwira nti: "Wa mugore, umugabo wawe waramutuntuje. Ubu rero ejo niyaza," siho yarari, "uzopfukama imbere y'umusaba ikigongo." Mpegeye kubivuga ngo: "Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka," ngo: "Twe ntitwigera dusaba ikigongo, twe ntidusaba ikigongwe na rimwe." Ngo: "Ntibishoboka, ntidusaba ikigongo, twe ntituzogenda tumusaba ikigongo, twebwe dusaba ikigongwe." Ngo shitani ntigera isaba ikigongwe. Uwo munsi sina bwa mbere mbona ivy'amashetani, hari mu 2003. Sinaye bwigere mbona ivyo bintu, bari mu 2006 nako. Ha ndibaza: mbe basha ndabigenza gute? Ico gihe Jean Pierre niho yarari. Jean Pierre ko yavuze ngo ishetani uyirukanye ku izina rya Yezu kigenda, reka mpime ndabe ko bikora, reka mpime nta na rimwe nawe bwabona ivyo bintu. Ndapima rero kugira ndabe. Navuga nti ko ndi jenyene, ndi mu biro, naho bidakora ntawe ubibona, ntawe untwenga. Nca ndavuga rero ata no kujijuka kuri mundi: "Ku izina rya Yezu ndabategetse, numa." Buno nyene acaranuma. Anumye, nca ndatangara. Zibonye ntangaye ngo yuwo ntavyo yarazi, ndetse zirisandagata rwose ngo: "Twebwe ntidusaba ikigongo," ngo: "Ntizogenda dusaba ikigongwe." Nanje rero ko nari mbonye bikora, ni ubu rero reka nce ndavyirukana rero ubu. Hore nca ndavuga nshimitse ni: "Ubu nyene ku izina rya Yezu ndabategetse, va muri uyo mugore." Aca yikubita hasi buno nyene. Ndagira n'ubwoba ko yarafise indikuze. Ngo: "Twirukanira iki? Ngo twirukana kubera iki? Ngo siyo yatwizanye, ngo siyo yatuzanye, ngo siyo yadukuye aho twibereye, ngo yaza kutuzanira iki? Ngo none wewe kutwirukanye, ngo turungitse hehe? Ngo ushaka tuje hehe?" Ntaho nari nzi. Ndifata ku munwa: "Mbasha ndazirungike hehe?" Umutima umwe ngo: "Zirunge mu ngurube," ngo Yezu yazirungise mu ngurube. Ndibaza muhora ababikira tubana ntahari ingurube. Iyo ababikira tubana batunze ingurube, ubwo ye naca ngira nti: "Ja mu ngurube zabo mabikira." Kabo nta ngurube bari batunze. None gabasha ndabigenza gute? Wundi mutima ngo: "Zirunge mu Itanganyika." Nibuka ko mu Itanganyika kenshi haba hariho abana bariko baroga. Oh, niyo za mu Itanganyika zica zinjira muri barya bana. None basha ndazirungike hehe? Ndaburanirwa. Zirabona ko naburaniwe, zija zirasara rwose, kuko ntavyo nari nzi. Nca ndagenda ndahamagara Jean Pierre, yaratanguye gufungura. Nawe utanguye gufungura, hariho umugore ngaha ariko ateye induru ngo wasomborokeje amashetani, ata mwanya dufise, ngo dufise ubutumwa inyuma ya saa sita. None nije sinayasomborokeje, sinari nuko ariho. Aca araza nyene aranyigisha ingene birukana amashitani. Niwe yabinyigishije ngo: "Mushire, musuke ko amazi ahezagiye." Reka, nta mazi ahezagiye ariho. Ngo: "Yahezagiye rero." Ngo: "None si uhezagira?" Ndahezagira byihute. Ngo: "Musukeko." Ndamusuka. Ngo: "Muraduturiye, muraduturiye." Bwabaye bwa mbere numva amazi aturira. Amazi mu isanzwe aturiye ashushe. Ngo: "Muraduturiye, reka kuduturira, reka." Ngo nari nambaye ikanzu ico gihe n'istora. Ngo: "Mukoze kw'istora." Ndamushira kw'istora, aca arasara rwose rero. Aca arampa igisabisho rero ngo: "Muvugire ko iki gisabisho n'ubukuru bwawe bwose." Ha ca ndashiramwo ubukuru bwose rero. Nca nsanga ngo ubu nyene ndabirukanye, hoshi igenda ku musaraba wa Yezu. Ah, ni ku musaraba, si mu ngurube. Buno nyene zica ziragenda, buno nyene. Hanyuma uwo mugore aca arambwira ngo uce umwiregesha, uce umusangiza, umuhisege ry'abarwayi, wongere uce umusangiza. Muganda ndabwira nti singenda ndakwiregesheje utabanje kumbwira ibintu shetani yakumeneye ibanga, kuko ibyo wirega sinzopfa ndabivuze, ariko hari ibintu nkeneye kubwira abandi kugira ntibazogire nk'ibyo wagize. Shetani yavuze ko ari we wazikuye aho zibereye. Wa mugore wakoze ibiki? Imbere yuko wirega, banza umbwire ibyo, ingene wagiye kuzana amashetani ukazukura iyo yibereye. Ati jewe umugabo wanje ni umugabo mwiza w'akatabonetse, nari mfise ubwoba ko abandi bagore bazomuntwara, nca ngenda mu kinama ku mupfumu, ndamusaba umuti kugira ngo umugabo wanje ntazapfa aravye n'iryahumye umugore wundi n'umwe, arabe jewe gusa. Ati arampa imiti, ndayizana, ndayishyira munsi y'umusego y'aho aryama. Ati n'ubu nihiri. Umugore nawe ingorane yari afise niyihe? Umugabo wiwe yapfa guseruka agaca atangura gusesemwa. Ubwa mbere barakundana cyane, mugabo kuva asabye iyo miti aca arazinukwa, ntiyaba agikunda umugabo wiwe, ntiyamushaka. Yambwiye ati je pati, n'ubu ni ukubera ibintu ntampa, numva umenga naho yopfa ntamwo sinobabara, numva ntamushaka, sinshaka nuko anyegera. Byatewe n'iki? Yagiye gusaba umuti ngo umugabo we amukunde we wenyene. Umupfumu amuha ibishetani, ivyo bishetani bica bishira urwanko hagati yiwe n'uyo mugabo, kandi urwanko ruja muri uyo mugore kugira ngo uyo mugore ntasubire gukunda uyo mugabo, yabigwe gusa n'ayo mashetani. Nuko uyo mugore yagiye kuzana amashetani aca amwinjiramwo kubera ivyo bintu yagiye kuzana. Mw'abagore muravyumva? Mwavyumvise? Namwebwe mw'abakobwa, ishetani rero ico gihe uyo mugore bien sûr yaciye akira. Kandi mugabo je nashimiye Imana kubona amenye ivyo bintu, kuko niho namenyeye ingeri shetani idasaba ikigongo, ngo twe ntizopfa dusaba ikigongo. Umuntu rero atirega, shetani yamukunda cane, kuko ikimbwiye ngo wewe sha tumeze kumwe, wewe ni sawa, tumeze kumwe, navyo sinigera nsaba ikigongo. Nico gituma mubona shetani ubitera abantu ibabuza kwirega, ibabuza kwirega, cyangwa umuntu yakoze ikibi ikamuzibira umunwa kugira ntigere yatura ikibi yakoze ngo yemere ukuri. Shetani rero ntishaka uwirega, ntishaka usaba ikigongwe, kuko ntiyigera isaba ikigongwe. Uwudasaba ikigongwe, utigera agaya ikibi yakoze, shetani mubwira iti wewe sha ni sawa, tumeze kumwe. Nicyo gituma ubwa mbere ari ukwigaya no kugaragaza ukwemera. Umaze kwigaya, ukagaya ikibi wakoze, ukagaragaza ko wemera Yezu Kristu, ni intambwe ya mbere. Intambwe ya kabiri, ikigongwe. Ugusaba ikigongwe Imana nacumuye, ko ngasaba ikigongwe n'umuntu nagiriye nabi canke nababaje mu gihe bishoboka. Ariko naho we yarapfuye, naho byaba bidashoboka, ndaja imbere y'Umukama nkabyatura k'uyo muntu ndamusabye ikigongwe muri wewe Yezu, kandi nanje nemeye kugira ikigongwe, kuko hariho gusaba ikigongwe hakaba no gutanga ikigongwe, kwakira ikigongwe no gutanga ikigongwe. Ndasaba ikigongwe Imana, ngasaba ikigongwe umuntu nagiriye nabi, nkakira ikigongwe mpabwa n'Imana mu isakaramentu ry'ikigongwe, nkajya kwirega. Ni byiza kuja kwirega, kuko ni isakaramentu Yezu yashinze ngo abohore abantu. Nkakira n'ikigongwe mpabwa n'uwo nacumuye, ko nkemera mbere kuganira nawe kugira ngo nakire ico kigongwe, bikambohora agatima, bikabohora agatima mpanuzi kiwanje n'akiwe. Ariko nkongera kandi nkatanga ikigongwe kuri uwo wese yangiriye nabi, yambabaje, yansesereje, yankoreye ikibi. Iyo ntambwe y'ikigongwe irahambaye rwose. Nsaba, nkakira kandi ngatanga. Iyo ntambwe murayumvise? Iyo ni intambwe ya kabiri. Intambwe ya gatatu, kwanka no guhakana ikibi na sekibi. Ukwanka no guhakana ikibi na sekibi. Kugira ngo umuntu abohoke, ategerezwa gutangaza icese ko yanse kandi ahakanye ibyamuboha n'ibyamugira umuja wa sekibi, kuko ico umuntu yanse, ico umuntu ahakanye, nta bubasha gisubira kumugirako. Nico gituma mubona imbere yo gutanga ibatisimu, hari uwo baha ibatisimu gutyo, abanza kuvuga ngo: "Jewe naka ngize iki? Ngize iki? Ndahakanye shetani, ndahakanye n'ibikorwa vyayo, ndahakanye n'inyoshambi zayo," kugira ngo shetani itakaze ububasha yari gufiseko. Kandi uyihakanye ukavyatura icese, iravyumva, mugabo nticiheba, iragaruka kuraba yuko ibyo wavuze ukivyemera. Wewe umwana wavyaye ahengereye abantu bakorera, akavuga ati: "Murabona uyu muntu yiyita ngo ni papa, ndamwihakanye mwese mwumva." Ntibica bibuko? Hari urasubira kumuhamagara ngo mwana? Urasubira? Ndakubaza, urasubira? Ububasha wari umufise ko bubutakaje, ntuzubira kumuhamagara ngo mwana, kandi ntaco uzubira kuvuga ngo hano ndagutume. Oya, iyo umuntu yanse agahakana ikintu, gica gitakaza ububasha cari kimufiseko. Nico gituma uwawe batisimu, kubera ko agomba kuba umwana w'Imana, tumusaba kubanza kwatura ati: "Jewe naka ndahakanye shetani." Intambwe ya gatatu rero ni uguhakana n'ukwanka ikibi na sekibi. Ikibi we urimo, ikibi wahora ugwamo, ikibi wahora ukora, gihakane ucanke kandi uvyature. Iyo uwo mutima wagutere gukora ico kibi, uwo mutima wagutera kuja muri ivyo bintu, uwuhakane kandi uwanke, uwuhakane kandi ubiwubwire. Urabyumva? Ubiwubwire uti: "Wabyumvise neza, ndagusohoye." Intambwe ya kane, gufata ingingo. Intambwe ya kane no gufata ingingo. Umuntu abohotse ashaka kudasubira kugwa mu buja yahoramwo, abwizwa gufata ingingo ituma umwansi abura icanzo yo kwinjiriramo. Hariho ingingo ufata. Akarorero, nk'ubu wewe ni waba ukunda kugwa mu gicumuro c'ubuhumbu, kuvuga ngo: "Wa mutima w'ubuhumbu, ndakwanse kandi ndakwirukanye," ibyo ni byiza. None birakwiye byonyene? Bisaba yuko ufata n'izindi ngingo zituma ata mukobwa canke umuhungu azokwinjira mu cumba cawe. None umwinjijeyo, haba jene je waraza kundira ngo: "Je pati, naraguye mu busambanyi," kandi ntabishaka, Byabereye mu isoko? Oya. Byabereye mu isengero? Oya. Byabaye uri hehe? Urumva nagiye kuramutsa umuhungu, hanyuma njana mu cumba. None mu cumba wari ugiye gushengera Yezu mu karisiye? Yagushizeko imigozi araboha ajanayo, si wowe winjije mu cumba? None abandi bagiye mu cumba, umuhungu n'umukobwa bagiye mu cumba, si ubugeni? Abo si abagira ubugeni? Si bo binjirana mu cumba? None wowe wagira ngo ugiye winjirira yiki? Kura amarira ngaho. Murabyumva? Ushaka kutagwa mu buhumbu, hariho ingingo ufata, kandi izo ngingo uzifashe, none uzobinywa mu mazi? Hariho ingingo rero zo gufata. Umugabo umwe niwe yari mboregwa, yamahereza amahera yiwe. Umugore amubwira ati: "Ubu uyu munsi ugiye guhembwa, utayatahanye yose ntutaha ngaha." Umugabo aramubwira ati: "Erega jewe iminsi yose, urabona aho nca mvuye ku kazi nimbe haca hari akabari, ndahashitse biranka ko ndengana." Umugore ati: "Urapfa umuhaca wiruka." Umugabo ati: "Urazi ko ari byo?" Ati: "Reka ni mbere yuko hashika ndaja kwiruka." Hamwe rero hasigaye nk'imetero 100, arazinga ipantaro neza, ariruka, araharengana pe. Yego, arahagarara rero ati: "Ashi emwe, ndabaye umugabo bazi, reka rero nsubire inyuma nihe pole." Aca asubira inyuma yanywera yose. Urumva none nk'uyo mwavuga ngo yaranse? Kuvuga ngo ikintu uracanse, uracirukanye, ntibikwiye byonyine. Oya, hariho izindi ngingo zo gufata. Iyo apfuma afata bisi, agafuma azunguruka aho hantu ntahace, ibyo niyo byari kuba. Nico gituma gufata ingingo birahambaye. Murabyumva? Gufata ingingo birahambaye. Ufashe ingingo, Umukama aca gushyigikira muri iyo ngingo. Naho baba ari abagenzi bakujana muri ibyo bintu, urabaheba, ukabwira uti: "Muri iyi minsi siho ndi." Uri mu biki? "Ndafise imigambi ndiko ndarangura, ntimuzosubire kundondera uyu mwaka udaheze." Udafashe ingingo ntuba uri sérieux, ntuba ushaka kubohoka. Ushaka kubohoka akabwira umutima ati: "Ndakwanze kandi ndakwirukanye." Arabivuga, akawusohora, mugu ugafata n'ingingo bijanye. Muravyumva neza? Izo ngingo ufata nizo zerekana yuko by'ukuri ugomba kubohoka no kuguma mu ibohoka. Nk'ubu Yezu mwese arababohora. Hariho Yezu azobikira akantu kugira akabona kamutagatifuza, kuko hamwe yomukiza byose, uyo muntu yotumara. Yezu abonye rero yotumara, avuga ati: "Kugira ntamara abantu, kandamubikira akantu gatuma aba aguma atekanye." Kandi nk'ako kantu gatuma utotumara karagahezagirwa, karagahoraho. Canke abona yuko woca uhereza mu muriro udahera nyene, utata n'uwomenya wewe niyo waciye. Umukama abona kure kuturusha, aradukunda no kuruta uko twikunda, arazi ico dukeneye. Kandi Umukama, muravyumva neza, ntaduha ico dusavye, aduha ico dukeneye. Kandi nivyo vyiza, kuko hari ibyo umuntu avuga ngo asavye, mugabo vyo mugirira nabi. Gufata ingingo rero, ikintu cose kitagira akamaro, nivyo ukuri Yezu arakigukiza, mugabo hariho ibyo wewe utegerezwa gufatira ingingo. Udafashe ingingo uzobisubiramwo nyene. None ko ata ngingo wafashe? Ikintu cyose utarafatira ingingo kirashobora gushika. Ndabaza abajene ngaha: wa mujene we, warafashe ingingo ko utazopfa usambanye? Weka ntayo ndafata, ndasaba Umukama gusa ngo. None wowe warafashe ingingo? Ya, ntayo ndafata. Utarafata ingingo bizoba, kuko ikintu cyose utarafatira ingingo kirashobora gushika, kuko umuryango uruguruye. None ko utarafata ingingo, utarafata, none urindiriye iki ngo ufate ingingo? Urindiriye iki? Urindiriye ko Yezu agaruka? Kuko Imana ntidusubirira. Muravyumva? Nawe rero umaze kwigaya no kugaragaza ukwemera, umaze kwakira ikigongwe no gutanga ikigongwe, umaze guhakana no kwanka umutima uyu canke uriya, ubwa kane uca ufata ingingo. Muravyumvise? Ivyo ni vyiza gufata ingingo. Hanyuma intambwe ya gatanu, ariyo ya nyuma, umuhezagiro no kwishikana. Umuhezagiro no kwishikana, kwihamagarira kw'imihezagiro, kwihamagarira kw'imihezagiro. Ntusubire kwihamagarira kw'imivumo, ngo jewe narapfuye nabi, ngo jewe ntaco maze, ngo niwaguma wihamagarira kw'imivumo n'akazi kawe. Hamagara imihezagiro: "Jewe ndi umwana w'Imana, kuva ubu ngomba kuguma ndi umwana w'Imana, umwana w'umwami, umweranda w'Imana." Yego cane, wowe uri umweranda w'Imana. Sibyo Pawulo yandikira abakristu? Mwebwe rero bakunzi b'Imana n'aberanda bayo, yihamagariye kw'imihezagiro, ihamagariye kw'imigisha, wongere wishikane, ubwire Bikira Mariya uti: "Ewe Mariya, uyu munsi imbere yabo mu ijuru bose ndagutoye ngo umbere mawe n'umugabekazi. Ndaguhereje kandi ndakweguriye umubiri, umutima, ubwenge, ugushaka, vyose ubigenze uko ushaka, kugira Imana ininahazwe ubu no mu myaka yose." Muravyumva? Kwihamagarira kw'imihezagiro: ndihamagarira kw'imihezagiro y'Imana, ububasha bw'Imana nibuntwikire, umugisha w'Imana nunsage, ubwiza bw'Imana nibuntwikire, umutima w'Imana nunyuzure. Ibyo bintu byose ubyihamagarire. Urabyumva? Ubwiza bw'Imana nibuntwikire, ndiyambitse ubwiza bw'Imana, ndiyambitse umutamana wa Bikira Mariya, ndakiriye muri jewe umutima we mweranda w'Imana, nsigare ngenzwa n'ubweranda. Ibyo byose ubyihamagarire. Ngizi intambwe zitanu, izi ntambwe zitanu zo gushaka kubohoka. Urashaka kubohoka? Eh bien, genda rero wibohora. Imitima yose yinjiye iwawe yisohore, yisohore, kandi wibwire ati so, mwavyumvise? Ati: "Sohoka wa mutima w'ubwoba, ku izina rya Yezu." Reka ndabasomere ingene igisabisho ushobora kuvuga, ingene kivugwa, ingene umuntu umwe yabivuze: "Jewe naka ndemeye ko nahaye icanzo shetani mu kuvuga amajambo amanana gutya gutya, mu gukora ibi n'ibi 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 n'ibi. Ndigaye rwose kuko nahemukiye Yezu." Ubu ndemeye Yezu Kristu ko ari we Mukama wanje n'Imana yanje. Iyo ni intambwe ya mbere. Intambwe ya kabiri, agaca abandanya: ndasabye ikigongwe kuri ayo majambo navuze, ndasabye ikigongwe kuri ico kibi kakivuga nakoze, ndasabye ikigongwe kuri ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ndemeye kandi kurekurira naka na naka ku kibi bankoreye, kandi ndabahezagiye ku izina rya Yezu. Iyo ni intambwe ya kabiri. Murakurikira? Intambwe ya gatatu: ndahakanye kandi ndanse umutima w'urwanko, umutima w'inzigo, umutima w'ubwoba, umutima w'ubuhumbu, umutima w'ibiyayuramutwe, umutima w'akaboregwe, umutima w'indwara. Kandi ugaca ubwira uti: wa mutima w'indwara, wa mutima w'inzigo, wa mutima w'agasibe, wa mutima w'ubuhumbu, wa mutima w'akaboregwe, wa mutima w'ikinyoma, ndakwanse, kandi ku izina rya Yezu w'i Nazareti ndakwirukanye. Hoshi, igenda ku musaraba wa Yezu akuganze nk'uko waciriwe urubanza, nta bubasha na bumwe umfiseko. Murabyumva? Nta bubasha na bumwe umfiseko. Jewe ndi umwana w'Imana na Bikira Mariya. Ndatangaje cese ukubohoka kwanje n'umwidegemvyo wanje w'umwana w'Imana. Ndatangaje kezo aho. Iyo ni intambwe ya gatatu. Urahejeje kwanka no kwirukana no guhakana no kwirukana. Intambwe ya kane: ndiyemeje kudasubira, ndiyemeje kudasubira kugira ibi n'ibi n'ibi, kugira ibi n'ibi, kuvuga ibi n'ibi n'ibi. Ndiyemeje kugira ngo nigenze koko nk'umwana w'Imana. Intambwe ya gatanu: ndahamagariye ku buzima bwanje, ku babyeyi banje, ku babanyi banje, ku bakunzi banje, ku bavukanyi banje, mbere no ku bansi banje bose imihezagiro myinshi, kandi ndiyeguriye rwose ubukuru bwa Yezu Kristu n'ubuvyeyi bwa Bikira Mariya. Ndugururiye Mutima Mweranda ngo anyuzure, anyiganzire kandi anyobore iminsi yose. Amen. Ivyo ubikoze, uca wumva ko ibintu bihindutse. Ubu rero ngomba muje kubikora. Ntibikwiye ko imitima mibi gukirimbirako kabuki. Wewe uri umwana w'Imana, kandi Yezu yaraguhaye ububasha. Mu Njiri ya Mariko, ikigabane ca 16, akarongo k'13, dusoma ngo: ibitangaro bizokorwa n'abazoba bemeye nivyo vyibi. Mbe wewe uremera Yezu? Burya wewe uremera Yezu? Handitse rero ngo Mariko 16:13 ngo ibitangaro bizokorwa nazo, nako 15, ngo ibitangaro bizokorwa n'abazoba bemeye nivyo vyibi. Ica mbere ni iki? Ku izina ryanje bazokwirukana amashetani. Nico gitangura. Yezu ntiyavuze ibitangaro bizokorwa n'abepiskopi, ntiyavuze ibizokorwa n'abasasedoti, yavuze ibizokorwa na bande? Azoba bemeye. None wowe uremera? Irukana rero shetani. Simvuze ngo uve ngaho uja mu mihana uza urabaza ngo nta mashetani yoba ngaho ga yemwe. Ibyo si byo ushinzwe. Irukana yagukorera ko wewe. Urabyumva? Irukana ayo mashetani agukorerako. Ayo yo mu mihana ntawe uyagutumye, muga yagukorera ko wewe. Ubu muca mufata umwanya, umwe wese aja ahantu akora iki gikorwa cyo kwibohora. Umutima wose uzi yuko ugukorerako, uwirukana, uwusohore, ntusubire kuba muri wewe. Wugurure Mutima Mweranda aba ari wowe wenyine akubamwo. Murabyumva? Icyo gikorwa uba ugenda mu gikore, kandi ntimugikora mu bwongoshwe ngo shesheshesheshe. Oya, ujya ahantu ha wenyene, wature, umubwire: wa mutima w'indwara, wa mutima w'indwara, ku izina rya Yezu Kristu w'i Nazareti ndakwanse kandi ndakwirukanye. Hoshi, igenda ku musaraba wa Yezu akuganza nk'uko waciriwe urubanza, nta bubasha na bumwe mfise ko. Jenda umwana w'Imana n'uwa Bikira Mariya. Murabyumva? Ubwo bubasha urabufise. Je narababaye uwo munsi nirukanye shetani, nkaza nsanga nawe mfise ububasha, ntari ndabizi. Mwavyumvise? Ntabyo narinzi. Shetani nayo ibonye atabyo narinzi, ngo ntabyo yarazi. Shetani rero ibonye atabyuzi, iragukirimbirako. Wewe rero ubu kirazira ko kwirerera kw'imitima mibi. Urabyumva? Wewe uri ingoro ya Mutima Mweranda, nta wundi mutima n'umwe ufite uburenganzira bwo kukubamwo wewe. Urabyumva? Wewe uri ingoro ya Mutima Mweranda. Uwundi mutima wose ugomba kukubamwo cyangwa kukujako cyangwa kugukorerako cyangwa kugukoresha uyu munsi, genda uwuhakanire, uwirukane. Ça va? Mugabo ufate n'ingingo, kuko nutafata ingingo, shetani urayirukane bute? Eko reka ngende ndakurindire hajya none si hajya kwibarabara aha muri foyer ho bucuha. None ndaza aho ndagutegerera we, igende nkubu aya mashetani yose yabavuyeko. Ntimwembe ngo ari kure, ari hajya kwibarabara, hajya, ari hajya kwibarabara. Yafashe ingingo, shetani kabona yuko ata ngingo wafashe, ata mutima wo guhinduka uvize ingo sha twitahire ibyo hajya muri foyer, bareke babe baravuga utwabo. Shetani muce mujana mutahana. Mugabo ufashe ingingo ntabanduka, avuga uti: "Jewe ndafashe ingingo", shetani ikiguheba. Iraza igapima, igasanga ntibipa, igasubira igapima, igasubira igapima. Yezu niko avuga ngo iraza ikayerera, hanyuma ikaza ngo: "Reka nisubire muri ya nzu." Ije igasanga birakunda, ngo ikigenda ikazana ibindi shetani ndwi biyirusha ububi, ikinjira muri wa muntu, ububi bwiwe bugasumba ubwa mbere. Nawe kwirukana gusa ntibikwiye, fata n'ingingo. Ça va? Wongere wishikane, wiyegurire Bikira Mariya, wiruke ko urubyaro rwiwe ariko rukingiwe. Fata rero iminota 10, iminota 10 gusa, uje ahantu wibohore imitima mibi yose igukorerako, uyikureko, uyirukane. Ça va? Mu gacerere mugende umwe wese ukwiwe, hanyuma mukore ico gikorwa. Wewe uzi ko ugukorerako wa mutima, urirukana umwe umwe. Iyo uzi yuko igutera cyane cyane, iyo uzi yuko uzi ko ugutoteza gusumba iyindi, uwo bariwo cyane cyane. Akarorero no guha nk'ubu: wowe ni waba uzi yuko ukunda kuvugaguzwa, uzi yuko waba uvuga nabi, ugiye kubwira umuntu uraca ushyira amazi mu kanwa, ntiyo ni ingingo. Hani nazwe Imana Data, Mwana na Mutima Mweranda. Mugabekazi w'amahoro, ku izina rya Data n'irya Mwana.